Yog li ntawd lawm, cov lab las thib ob no kuj tau nyaj ib leeg ib xees kib no na. Tab sis tsis muaj lub xu tom qab. Lawv cov pas xov tooj. Cov tau las thib ob na, txiv Txaj Tsab tus yuav muab koom pes no na. Mej tau nyaj li no lawm no ces mej rau rau sab mus ua tooj ya tawm lwm xyoo na, peb yuav tuaj rau so peb cov nyaj rov qab mus na. Mej rau rau sab li ntawd na. Ua tsaug na, ua tsaug txiv Txaj Tsab, koj lub sij hawm lug muab peb nyaj peb kub rau cov tub leeg tooj ya no hab yog zoo sab rau mej ua tsaug na. Ham Khai no na, Ham Khai. Tus thib peb yog Ntxoov Hu Ham na. Ham Ntxoov Hu koj nyob qhov twg los tawm plaws los na. Muaj ib tug tawm nyab los tau, kab has tas, qhov no yog mej tawm plaws los na. Mej tawm plaws los na. Tawm plaws los na, xws li yog muaj ib tug tawm nyab yog peb tus tij laug Ntxoov Hu na, lub caij lub nyoog los kuj coj nws mus tsev lawm, ces tej paj nws tsis nyob lawm na. Tus tawm nyab na. Yog li ntawd, thov caw tus muab nuj tshua plig, xws li yog Puj Rwg, yog koj tawm plaws los muab nuj tshua plig rau peb peb tug tub sib tw hla ntoo yas nyob rau lub zos 52 no na. Puab kuj yog cov tub uas tshaaj lij nyob rau hnub no, los yog nyob rau xyoo no, ces sib tw hla ntoo yas. Mej saib puab cov ntsej muag kuj tsis yog rau tig tsim nyog lab thib ib lawm hab na. Saib no mas yeej txaus ntshai lawm na, puab cov ntsej muag lawm na. Ces tsim nyog lab thib ib lawm ntag, mas yog puab yeej keej na. Peb cov nuj tshua plig yog ib leeg laib 20 phav no na. Txawm has tas me me xwb los xav has tas nws yog ib qho pheej na, nyob rau lub zos 52 no. Li ntawd na, thov kom lwm xyoo na, mej rau rau sab hais na, mej cim puab peb tug lab thib ib no na. Mej cim tag na, thaum twg mej cov ntoo yas tsis tag ces tuaj muab peb tug nuav pab mus tag lawm ntoo yas na. Thov ua tsaug na, ua tsaug rau Puj koj na, koj lub sij hawm na, lug muab nuj tshua plig rau cov tub tshaaj lij hla ntoo yas nyob rau xyoo nuav, yog peb tsev xeem Ham na. Thov kom mej noj qab nyob zoo, ntsib lab mus tshab, ua dab tsi los kom txaus tau, dab tsi los kom xwm laib na. Yog li ntawd, kuj tsis peb kam txhawb sab xeem los tau pais, peb yuav muab nuj tshua plig rau cov quas puj hab yog, yuav muab nuj tshua plig rau cov quas puj na. Xws li yog tus thib ib yog Puj Rwg, tus thib ob yog Puj Ntsuab Vaj. Thov coj mej tawm plaws lug ntawm no yog tog txais nuj tshua plig. Coj tawm plaws lug tam sim no na. Puj Ntsuab Vaj, koj nyob qhov twg lawm, koj tawm plaws lug sob. Tawm plaws lug no na. Tawm plaws lug ntawm no na. Puj Rwg lug tos koj ntev lawm na. Ho thov coj tawm plaws lug na. Leej twg pum Puj Ntsuab Vaj nyob rau qhov twg lawm los thov hais nws tawm plaws lug tam sim no na. Puj Ntsuab Vaj mus twg lawm os? Tawm plaws lug lawm na. Yog li thov caw peb tus Yawm Ntsuab Vaj na. Yawm Ntsuab, koj nyob qhov twg lawm os? Koj tawm plaws lug sob. Koj puas paub tas koj mus ua zoo nraug ib nyuag qho tub nyuag plag xwb mas puj tau yoov sab tes sab laug sab xis li no na. Peb mas nyob sab tag li puj tau yoov li ntawd mas peb, nws xav tsis pub puj tau yoov li ntawd lawm, koj txhob cais kuv twg na, tsis pub koj cais kuv twg li na. Yawm Ntsuab Vaj koj tawm plaws lawm na, muab Nuj Sua plig rau puab cov quas puj na. Yawm Ntsuab Vaj koj nyob qhov twg no? Tawm plaws lawm na. Xws li yog tus thib ib muab yog pes tsawg? Tus thib ib, tus thib ib yog Laib Kaum Phav no na. Thov zoo sab na, xws li yog meb ua puj, meb ua nam, meb kuj yog ua lub ko tuaj ko tau rau peb cov me tub me nyuam, meb kuj tau txeeb lub sij hawm tuaj los mus sib hlais ntau yam, sib tw hlais ntau yam haib npaum li no na. Li ntawd kuj tsis yog nrog pab tas li hab no na. Thov zoo sab na, zoo sab rau meb kev sib tw nyob rau xyoo no hab. Thov tso rau koj Yawm Ntsuab Vaj na, koj tseem txeeb lub sij hawm lug muab Nuj Sua plig hab, zoo sab ntau. Ua li cas mej le kam haus dlej, mej le kam haus dlej zoo li cas lawm?